Felicidades a nuestro cliente, adquirió una motocicleta Boxster 200 centímetros cúbicos de la marca Veloci. Como puedes ver, les pedimos a nuestros clientes que revisen el vehículo. De esta manera, se pueden asegurar ellos mismos que se les entrega en buenas condiciones. Después de que hacen la revisión, les pedimos a nuestros clientes que puedan realizar una prueba de manejo. Todo esto es importante para que nuestros clientes se aseguren de que el vehículo se encuentra en buenas condiciones. No esperes más y ven por la tuya a la sucursal Chicoloapan. Ingresa al link de la descripción. Visítanos, somos Mueblería La Ribera, sucursal Chicoloapan.